Tanî Adirî êro enka Bitlîs de ma amê navçeyê Mutkî, dewê ê zî Merbend enka peynî ma de eysene şima ra. Tîya ra Mutkî qederê 45 kîlometre esto. Xunanî Mutkî û navberê binetê Bitlîsî zî 20 kîlometre o. Dewe tîya şînayî eysena, tîya hebî ju çem zî esto, çem van tera van çemê Roy. Tîya ra koyan keno dijê şino. Co berz û honik û awîya entur eyseno. Ma pîya şi dewe, pîya bivîne, pîya bîya ser ekranê şima. Baş a. Dayê merheba to rê. Merheba to rê. Qewet bo, bereket bo. Ti bi xêr ame, ti bi xêr ame. Xêr mîyan. En çi şima virazenî? Ena dû, dû. Ven doşo. Doşo. Ha. O şima mîyan satil ardi çi bi? Şit bi ya? Dû, dû. Do bi. Ama şima do kerd germin? Ma kerd germin kelcenî, kîre tîye polî ven doşo. Şima ewil ken şit, ken mast? E, şit, ore kêr mast. Şima en senî virazên, serre ra ma qisey ke, şima manga doşenî? Ma biz doşî. Kêr şit, şit, ore kêr germin, kêr sisîm şenî. Şenî andor kêr sîtil nen ser, kelcenî, ana kêre tîya ha. Şima kenî tîya? Ben doşo. Ben doşor. Ha. Bê. Ha, ti bê biker. En çend roj maneno en tewr beno serd? Îr çend roj mano etîye, kêr qapa. He, şima gênî serê? Kêr qapa, puayî dan dor bêr suk roşe. Tîya çend roj maneno beno, yanî çend roj maneno? Yê roj, yê roj. Yo roj? E, yê roj, yê roj. He, yo roj. Cê serdin bû, germi bû, daha rind û ci rê? Cê ci serdin bû rind. Rind bû. Şima tîya roşenî ya şima semedê xwu borî? Ewla tîya roşenî ma. Nê verde. Ruçik ma ra. Nê meverde, olay verde nêben ma şerma de manê. Ana bir qor ha. Mina ez to bigîr, tok bikere. Wala ana gene ar. Ya ben mu hu ana gene ar. Ez nata bancî? Kaşikêr nata? Nê, nê. Gune naro? Gune aro, wala. Tamam, gune aro. Hani çi biya berz binê, wa nê. Aha. Nê, nê, şene şima. Çi nêbeno? Nê, nê, nê. En tîya rojê ke maneno beno serdine? E, e. Şima senî wenî, şima roşenî tî enî? E, ma roşî. E, e, ma roşî, roşî. Bi kîlo şima roşenî yanî bi? Bi kîlo, bi kîlo. Merdim yen tîya gîn yan şima ben zerê sûk de roşenî? Ma bêrî sûk de roşî. Ben sûk de şima roşenî? E, e. Kîlo bi çi ya, yanî şima heq xo gênî, encike şima zehmet vînenî? Kîlo, kîlo, bi kîlo roşî. Bi kîlo çi yo? Kîlo 6 mîlyon. 6 mîlyon. E. Şima endê ke bizê doşenî, şima şîr amîn kenî, mas razenî, hîna şima kên germin. Yanî heq şima reseno şima yanî? E, e, heq kuyen ber, e. Yanî şima pey dare kenî? E, e, pey dare kenî. Şixwa nor kuyen ber î dare. Nê? E. Tamam ki min. Qewet bide şima ra. Ena tîya sela şima pê engure bar kerdene, se kerdene, berco? Ana, e, e. Engûr çînî fîn darî. Engure silmî kerdene mi eştine. E, e, silmî çînî kîr darî. Ana kere distar ya tîya sen? E, distar ana. Kîr. Distar misar şinek şima, genim menim teber anî? E, e. Gelgel, gelgel, ew sipî. Şima gelgel ama tanê tede? Tanê, e, e. Nika zî? E, e, ma tanê. E. Tamam, qewet bi to rê. Hadi, miqatê xo bî. Raş bir şima. Dayê merheba dayê. Merheba. Qewet û bereket bi şima rê. Ti bi xêr ameyê, bi xêr ameyê. Ti senîn î? Xêr mîyan de, rind a, şima senîn î? Ma keyfê xo de, şita razî bî. Ti senîn î? Sağ ol. Çi, şima çi virazên, eşkên ma rê qisey bikerê? Bira ma biz doşê, ma kêr şit, şit erê, kêr germin, ma kêr quşxana amîn kêrê, ma şanê û kêr du kêr lê. Ma pojê endor ma kelcinê. E. Çiqas gere bigêrê û bêro hemd xo? Çi? Yanî zaf bigêrê û hewce zaf bigêro yanî? E, zaf yê nim beno. Kunu kel hema şima? E, kelcû, gele kelcû. Kel dano? E, zaf kel dano, pa ma pojê bêr kêr pêlek. Nameyê ena go şima pey ken de çi nameyê? Kuş. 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 Kuş, nameyê kuş, e. Dara çi ra virazîyo şima? Ça ra dîyo o dar? Ana ben heşîn virazîyo. Ça? Ben heşîn, heşîn. Heşîn. E. Heşîn çi caw? Heşîn wekayî ha, wekena. He, heşîn de. Erê ma endor dar şen ver, gîro ben kuş. Mi fam ke. Tiya zaf şima biz kên wê yan mangey? Ma biz kên wê. Zaf, tiya çünkü hem ko kaş xidar zaf, mangey tiya zaf cayê çinê ko. Nê, nê, mangey çinê, bîdî, bîdî. Bizê. E. Xeyrî jî enê şima çi kar kên dewe de? Yanî roj şima sên şima? Ma çi benê, ma yeka karnê, ma kêr gilgil. Gilgil şima tiya zî ramit û? Erê, ma no, gilgil ma no. Şima gilgil zî o şima roşenî? E. Ma roşê. Ma gilgil virazê cûn kêrê roşê, emir kêr heb roşê. Şima kên heban, heban roşenî? E. Şima bên sûk de roşenî yan? Ma tiya roşê, tiya. Merdimî yên tiya şima tiya roşenî? E, merdimî yên tiya ma tiya roşê. E, tamam dayê. Ma îşto de tu, dest tu mîrîne ra de. Qewet to rê, miqatê xo bî. Oxir ba. Xatirê şima. Oxir ba, oxir ba. Bakın, qewet şima rê. Bi xêr ame. Ya xêr, şima çi virazên ma? Keşk ma virazên. Çi virazênî? Keşk. Nameyê keşk o. Na bêro ortê şima. Şima ke senî virazenî? He? Eken şima senî viraşt artîyo yanî? Şima poyto. Senî? Şima do poyto? Vace qisey bike ma, ti senî pojena? He? Nameyên çi, nameyên? Keşk, keşk. Şima keşk çi ra virazîn eke? En çi yo? He? Doşo. Doşo. Doşo keşk. Şima şit ra virazenî, mas ra virazenî? Çi ra virazenî? Şit ra virazê war kir germ. Şima şit ra virazenî, şit kên germin? Ti ma qisey ke ti zanam. Ena zaf şermayena, ti meşermayena. He? He? Şima manga doşenî, nê? Bize doşenî. Şit kên germin. Şit amîn kenî. Beno mast. Endir ma kerdo. Ha, şima mast kenî do? Şiwanê endir kêr lê nem kêr kelcenê. Şima do zî kenî lîye girênenî? E. Endir ben doşor ma kêr keşk. Doşor o mîyanê uca de namê doşor o? Ha, beno zuwa şima kenî enî? Nê? Ha. O beno zuwa şima ena ken doşor, ana ken top top? Badê şima se ken, en şima se ken peyna? Ana ma kêrê ben wişk. Ben wişk? Çend roje ben wişk? Ma roşem. Şima bad roşenî. Çend roj manen ben wişk ser bande? Hîrê çar roj. Hîrê çar rojî. Badê şima roşenî tewir. Tamam, hadi şima qewet bu. Miqatê xo bî. Birayê mi, merheba to rê. Merheba, sağ ol. Nika ke keldoş ên virazên, en şima en çi virazenî, kenî top, kenî hedre, benî sûk de roşenî, senî reseno ma yanî? Ma senî, şima tîya virazenî, ma senî reseno ma, ma senî wenî yanî? Ma tîya virazê, ma do kelcenê, Polinê ben doşor, doşor andor kêr keşk. Ma kêr keşk nen tênc ben wişk, ma nim kêrî bê roş. Yanî şima kerd gude. Çend roj maneno ser ban de? Hewtê, di hewtê ben wişk. Di heftê? E, di hewtê ben wişk. Yanî 14, 15 rojî. Ben wişk. Ben wişk, ma rê qisey kenê. Senî, şima senî reseno ma, ma senî wenê? Ma fîn tênc ben wişk, ma dêr wa. Ti mesela ti bên roşen herhalde, ana hevalan qisey kerd. E, poyîz a bên roşa. Payîz e? E, pon poyîz ma bên roş. Nika şima nêbên, hemine top kên bên roşen? E, ma bêr den dikoncî ya. Çend aşme şima top kên tiya yanî? Ya ma çiq top ke. Mesela ma vace, di aşme to top ke ti bên roşenê ya hetan çar aşm, panc aşmî kar to biqedîyo? Heta pê ma ritnê bê poyîz bêrê. Heme payîz benî? E, poyîz ma bêrê. Payîz benî? Bêr roş. Benî ça roşenê ti? Kotî ra benî kotî roşenî? Ma bêr Sûk roş. Sûk. He. Benî Mutkî, benî Bitlîs? Bitlîs. Benî zerê Bitlîsî. He. Sûkî. He. Şima gava tiya qedîya, ma vaje nika, ma kerd gudek bi wişke. Şima ça nanê ro, ça muhafaza kenî? Zerê ban de maneno? Minê ma bêr dare, ma kerd torba bêr dare ke bi wişk. Torba de? He, ma bêr dare. Çike pey nêbeno yanî? Nê, nê, çipa pey nêbeno. Ben qişt de çipa pey nêbeno. He. He. Senî kîloyê bi çi yanî, eneke zehmet şima kaş kenê, heq şima dîyeno şima yanî? Kîlo wele por şeş hewt, bena misar nêzana. Şeş hewt mîlyon kîlo jî. Yanî eneke şima zehmetî kaş kenê, reseno şima yanî? Da zehmet ci esto, ha çi. Zehmetî esto, yanî, ma vajê endike ti zehmetî kaş kenî, heqê ê reseno to, yanî ti pere qazanc kenî tede, çike to rê maneno yanî? Mano pere qazanc beno. Ne karê to en kar o, şima en dewe de? Ê ma şu kar ma zirar ma nêzan tenî, şu perî ci ma gêre erik. En kar zirar ki nêzan, kar zirar o. Kar zirar nê. Jo birey qisa ke va en kenê ser gilgilî zî wenî. E, kêr çolek ser. Çolek ser. E, kêr du kêr çolek ser wêrî. Gilgil, ana kenê tanên kenê werdi? E, gilgil tanê kêr çolek, ana kêr du kêr ser. Senî virazen? Mesela gilgil tanên ke werdi, tamam. E, ana fîne ew germim ya ben nerm kêr du. Gilgil beno nerm ya? Nê, nê, ana. Do keşk. Mîyan do beno nermik. E. Kêr çolek ser. Ken çolek ser ana. He. Ken gilgil ana yanî, gilgil xam. Nê, nê, gilgil tanê kêr çolek, birêzê, kêr yemek tam. Kêr ser ana. Ken gilgil ser yanî. He. Gilgil çikenî beno. He, kêr gilgil. Oz girîyeno yanî? Nê, nê, gir nê. Ben du. Ben du. He, ben du tam. Tam halini kêr du. Tamam. Tamam. Qewet to rê, miqatê xo. Ma hê dewe Merbend de tenya dir gêrena. Ma wazenê ju birayê ma tiya ma dir qisey bikere. Birayê merheba to rê. Merheba birayê ma, Gilgil o ma. Ma eşkên to bişinasne? Cahit. Namê to xêr? Cahit. Cahit. He. Ma rê çi qalê dewê xo bike. Dewe kar çi kena, zafî, çi ramena, çi roşena? Ê ma senî kena? Ê ma Gilgil o bira, ma Gilgil karnê. Şima Gilgil ramenî? E, ê ma Gilgil o. Ha, ondan sonra hayvancılık o. Heywan, biz miz yanî? E, biz estî, goy estî. Goy zî estî? E, goy zî estî. Biz estî, goy estî mesela. O, ondan sonra heywan ew yanî. Gelir çinî, gelir çinî yanî. Gelir raşta dewij gelir yanî ya erd o ya jû manga wa yanî. Aw, başka çinî, e. Şima manga û biz ra şima şit ra roşenî yan şima mangan gên roşenî, bizan gên roşenî? Ma ran viradê, doşor viradê. Doşor viradên şima? E, ran viradê, ma ran doşor. Penîr menîr çinî ma. Heywan endik vergi 20, 30 hebî yanî. Heywan zî çinî. Ew başka çinî yanî. Gilgil şima senî ramenî? Yanî şima çend aşm de, şima kanc heb aşm de ramenî? Çend aşm de şima, çend aşm batê şima birnenî? Ma çer ew denî. Çar aşmî? Çer ew ma den, çer moy moni pon yarısı. Çer moy de xeltî. Fam nêke? Çer moy de xeltî ma yanî. Ha, çar aşm de xelesîyeno? E, çer moy de riso. Şima bi ana sere sere şima roşenî ya şima kên werdi roşenî? Yo, yo, ma pê yo dor de dêr war roşt nibikirê. Ma niroşt, tî ez ma roşt duret, ma roşt duret, ma niroşt. Bena qucî vaşî dano, ben sipî. Vaşene yen pa. Ben tamam, bi vaşe şima roşenî? Nê, nê, ma cûn kêrê ya. Şima cûn kêrê? E, ma cûn kêrê, goy kêr serê. Bol merdim kêrê. Ciwîn şima pê gan kên hema zî? E, goy kêrse. Ma ciwîn ne virode mesela goy kêrse. Zana gan da, mesela jo ya di heb gav, ana dima geyreno keno werdi werdi. Hebî xur şinî, vaş xur şino. Vaş xur şino. Xirêb ciwerî beno, gilgil ciwerî beno. Raşt e. Gilgil ciwerî beno, ma fîn hewa o gilgil. Pixel kên. E, fîn hewa. De bager andor. Şima fîn böyle hewa beno, o heb tene manê. Heb ciwerî beno, xirêb ciwerî şen yanî. Şima semedê rotiş nanî ro yanî semedê wer şima nanî ro? Ya wela zeman dewêne, heyan sare nêwêr, roşê dî. Bi qey çolek û gebul mebul işte şu bu yanî. Lazim e, ihtiyaca başka çika çi diye. Yanî zafî serî lazmatî şima wa şima nan ro. E, bi qey heywan, qesel ci ma de heywan mesela dawar mawar ya. Bi qey ew yanî gilgil bi hukma nêr, bi qey ew. Vaş gilgil şima danî heywanan? E, ma de heywanan. Ne heywanan, dimistan de heywanan. Dimistan ku vurîyen ma de heywanan, ulaşım çinî ya. Hewa ma de heywanan. Tiya hîç ma amê de reyê şima zî xirab, zaf reyê şima rind nî, wana teng û kaş xidar û. Rey ma şuena, başka ana zîdêr nêbo, kaş o. Ama tiya kaş o yanî. Ana zîdêr hera nêbo. Yanî ana, bu hera ke her, ben hera, wela ama ana ben, ana zîdêr nêbo yanî. Ancak o kadar ben. Saet weş to. Teşekkür ederim. Xatirê to. Sağ ol. Olur, bab xêr. Ma nî dewê Merbend de ma hê gêrenî, dew zaf avî ya, aw zaf a, darî û gozêr zaf î, darî bi serran, bi 100 ser, bi 200 ser gozêrî. Zaf şina ya kaş û honik û ma en honikî û en aw, en dar gozêran ma bîya ser ekran şima, bi dîmanan weşikan. Xorto, merheba to rê. Merheba. Namê to bi xêr, namê to çi yo? Uskan. Uskan. Ti dewe de se kenî Uskan? Çi kay kenî? Se kenî? Şive. He? Şive. Talap çêlek yere gük. Ti se kenî dewe de? Talap çêlek gük. Ba, hênî? Ha? Xara kenî, şinî dewar de, şinî bizan de. Ne, biza dir nêşa. Vîd mi çînî. Vîd to çinê kî? Tek goy mi estî. Ti şin gandir yanî? Eh. Ti şin gandir yanî? Eh. Ti eşkenî bi xwu? Ha? Ti eşkenî şinî gandir yanî, ti rey ra nêmanenî? Nê, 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 ma şika şî. Nêşinî. Ti şinî kunum yan çem yanî, tiya cêr çem zî esto? Ha? Ti şinî kunum yan çem? Çem dûr. Çem dûr yo? Eh. Ti nêşin, nêkun ci? Nê. Ti çi dewe de çi kay kenî? Yanî mesela tutî, ana top bên çi kay kenî dewe de? Top. Xara kay kenî, top kay kenî? Top. Top kay kenî? Eh. E, tiya me kaş xidar û cê top çinê ku şima sên kay kenî? Şên te tal mekteb de kay kenî. Tay mekteb, mekteb ca esto, saha esta, ana raşt. Eh. E. Ê baş. Namê to bi xêr e? Çi? Namê to çi yo? Merheba. Merheba to rê. Namê to çi yo? Enes. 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 Enes, hele ti se kenî dewe, ti se kenî? Ez şin biskan der her. Şin biskan der? He. En çi yo tu kerd cêb xwu, say kerd cêb xwu? Say. Hele bon çi ma bone? Say vecî? He. Goz moz vecî yanî? He? He. Ti şin bizan der, He, şin. Ti eşkenî şêrî? He? He. Ti şin bizan der, ti tiya kay kenî, tiya weş dewe? He. Dewe şen sûk? Sûk. Sûk çirî? Burada iş. He? Atiya şin bizan der. Çi? Atiya şin bizan der, biskan der. Ti tiya şin bizan der, tiya zor o. He. Ti şin sûk nişen ro, tu rehet o. He. Sûk daha rind o. He. Ama sûk de bune dara gozir çinê, hawa çinê ku, tiya her ca weş o. He. Nê? Gege şo sûk, gege tiya bimane. Ez miqatê xo be. Birayê, merheba to rê. Merheba, sağ ol. Ma şikên to bişinasne? Mahir. Namê to Mahir. Evet. Mahir, tiya ma amê dewe rind a, hanî co berz û şinayî zaf a, dor berî zaf î. Tiya gozêr zaf kot çim ma, yanî gozêr tiya zaf eysenî. E, zaf ê gozêr. Şima se kenî, şima pê roşenî, nanê? Ma gusar ku bigîro ma roşê. Ku goz bigîro ma gozî roş. Gozî ki çinê xo ra nêroşê. Misar mesela nêgirot, misar bî wişk. Emser gava edar de hîçî hewa bi serd. Cemed virazîya. Cemed virazîya kê wişk. Dewe xebatê ser çi ya? Yanî tiya ma gêrê gozêr zehf kot şima û gilgil zehf ramênî. E, şu gilgil, ard gilgil o. Bînê gelir şu heywan, ew ku heywan wîya ker heywan îdare xo kero. Bi heywan. Bi heywan. E, geçim bi heywan kero. Yanî bi xêr jî gilgil tiya çike nêramênî? Şu ver heta hay gilgil geçim. Yanî ver heta tiya gilgil ramênî. Heta hay ver heta hay gilgil. Gilgil pey se kenî? Yanî ma hîç qise gilgil bike. Nimkîn bin tanen bin nimkîn bin tanen ordîn putî. Nika zî şima tanenî pojenî yanî? E, heynê. Nika şima nê? Heb xo nê. Zaman de tanen ordîn. Raşt e, zaman verco gilgil tanêne ker nan werdêne. Ken nan, ken çolek. Çolek, ha. Ama nika şima gilgil roşên bin sûk de roşên? He, tiye de roşê, sûk de roş. Tucar ku ama tiye rînu, şo tiye de nimkî. Ku tiye nêrin ber sûk de. En Mermet, namê dewe Mermet a. Tiya çend heb zazê dimilkî qisey kenê estî? Çi ca yanî? Yanî en Mutkî de. Çevre. Çevre de çend heb dewê zazakî qisey kenê estî? Walla zaf e yo. Tiya zaf. 9, 10 dew. 9, 10 î. Ha. Yanî in zazakî qisey kenê çar amey tiya, yanî ro ra tiya estî, şima çu zanî yanî? O zaman dinya ku biya on ome. Yanî şima dû nêdî tiya zazakî. Dinya ku biya on îndî ome. Zaza aw çax ome û te ca girot. Raşt a. Şima mîyan kê de, mîyan tutan xo dir şima zazakî qisey kenî? E, tabî, e. Ziwan xo qisey kenî? E, ma ziman xo mucilî şima. Senî? Ma ziwan xo mucilî, e. E, ziwan xo, e. Şu eşke ez aynı vacı. Senî? Ve wan şima nêş pêter. Ziwan şino pêser, şino, çi nêbeno. Ti mi ra serwext benî, fam kenî mi ra? E, se fam, fam kena. Ez to ra fam kena. Ti koteyê mi fam bikerî, tu fam kena. Fam kena, ok nîyo. Tiya vaş maş zî şima, yanî manga senî kên wey zimistanî? Tiya hîçî co berz o. Wesayît rehet nîn nêşino. E, ma pê hazırlığı payîz vînî. Şima payîz çi vînenî, hazırlığı çi kenî? Vaş û xirêf ma rînê erê. E. Xirêf. Ma er temîn kerê ku wasar kême ma don er. E. Ma eman. Şima simer merz şima esto ya şima ês teber ra gên her şey? Simer. Ne, ma sûk de toptancı yer gêrê. E. Toptancı. E, tamam Ramin. Tamam. Xatir to, hê Mahir. Ma xatir xo bî. Sağ ol. Wakî merheba to rê. Merhaba abi. Seyîn a, rind a? Diştar abi, men ez tu. Îdare. Îdare bin. Evet. Ti se ken de, tu êr wişt we, tu êr ser wişt we, tu çi kar kerd heta enka? Wala ma bes kerd we, ma dunen ser, gafçol işte. Gafçol. Eyvallah. Endeke to kerd êro? Êro kar to en bi? Wala mi meşk şe, mi biz ditî, mîr kerdo, firîq şitî, mîyena rito. Tu en heme êro kerdî? E. To do senî şitî bi? Do ma kêr meşk bi ceyran. Ha, meşk ceyran. E, meşk ceyran, e. Şima do her roj razenî yanî? Wala ma her roj virazîn. Her roj ma yê meşk şanî. Her roj ti, şima biz yan gaynê? Bizî, biz. Bizî. E, 10 heb falan endik. E. Hemen ti şan, di doşana yanî? Wala e doşa û eyen ferîqî, done şana, wîrdî wîrikî, gafçol işte. Tu zî mutî heme to mildê? E. Kar to zehmet o? Wala zehmet o. E, wala. Şima bostan mostan çin o emser? Bostan mostan yan çandin? Şima bostan çin o? Bostan tam têr darge. Firing miring şima fasulye ne var o? Nê wala fasulye masulye marunina. Sadece tî tam têr tî darge o qeder. Gava amnan yeno şima rê firingî bacik îsot ê lazim şima tebera gênî ne? Nê wala ma hema tê bo qey wêr xo. Ha, şima tebera wêr xo nêro? E, wêr xo ma nêro. E, tamam ablacığım. Miqatê xo be, şima rê qewet bo, xatir şima. Oxir ba. Miqatê xo bî. Oxir ba. Tanî Adirê yanî Merbend de ma hê gêrayîşê ma dewam, ma gêrenî, darê ku ma hê veresî de, bi raştî tarîhê ey jî kî, yanî darê kan a. Xwura me tîya şînayî ya, dar ber zaf o. Ap mi zî o veresî de niştiro, ma warzên terê qisey bikere. Hîçî ma qal dewe bikero, qal xo bikero. Ma verê ê to bişinasna. Apê mi merheba to rê. Merheba, merheba. Namê to bi xêr e? Çerkez. Çerkez. He. Namê to zî rind o, Çerkez. He. Namê to kam no to? Namê mi Hacı Çerkez. Hacı Çerkez. He, Hacı Çerkez. He, Çarkez. Çarkez. He, Çarkez. Ç E K. He, Çarkez. He. He. Ma rê hîç qisey xo bikene. Ena dewe çend serr tîya esta? Ro ra tîya esta, çin ya? Hen dew belkî 200 serr kotî awan. 200 serrî. He, eskiden demek ki Ermeniye tede bi, hatta ma kotî hay. Nika en dew Ermeniyo mi verco yanî. Tede bi. Ama emer mi 65 serrî ko eye tede. Emer mi bi 65 serrî. Hana ça canê, qunax 1 saet, 2 saet ma şîne, ma vaş ardîne. Ma vel cene, ma xo rê bit kên we, ratîne, pê îdare kên. A heyî dî hîn kî vaş naro, vel niceno, û bid wenî kero kî nêxebitî, xo rê hema niştêro, Xwedê Teala dan pîn wêr. Nika ku ti dewe de xebate çîm teşkîn xo wey kir? Nê. Nê, ya çax ma nişkene, hema xo kir we. He. Ma hema aşma het werket. Wextê ciwanitî to dewe seyna, nika seyna dewe? Wext ciwanitî mi dew eynî, dew degiş nîbe, milet degiş ben. Milet degiş ben, dew degiş nêba. Milet yanî daha bê xirab. Daha bê xirab. Çiqa zaman weşe weşeno, weşe weşeno, hemû milet xirape weşeno, milet ben xirab. Wî zaman ma xebitîya têb de heta hêver ma îdare, encax îdare kên. Ha, ma heta hêver kuên ra ma îdare ma bena. Dewe de yanî xebate ser çi de zaf esta? Dewe de çi ramenî, çi roşenî, çi kenî wey? Heywan. Ena dewe giraneyî ser heywan. Heywan. Nê titûn de ma beno. Nê ma say raşî, nê ma qoçik raşî, nê ma engur raşî, nê ma yalan guaz. Goz tîya. Goz bîne, ma ya hal terk û ma raşî terk şîne, şîne. Mesela wî hebdî çînî şo. Mesela çînî. Mesela qeşa kerd, qeşa da pero. He, qeşa da pero çînî. Terk û bîn ma xo îdare kên. Guaz û heywan. Başa gava goz bî şima goza roşenî? Goz bîn ma ratî. Gozî şima verco, yanî şima benî sûk de roşenî ya merdimî yên tîya roşenî şima dan ci? Yên cîyer bêr, yên tîyer bêr. Yên dewe ra bêr. Yên dewe ra bêr. Yên dewe ra bêr. Ma gilgil karnê, ma gilgil pê îdare kênî. Gilgil tîya zaf ramito, gilgil. Gilgil dî xeltîya kên, gilgil dînî karno. Gilgil çira, yanî çira virazîyeno? Şima pê çi virazîyeno? O de gade ma pê wer virade wer. Ben gilgil, gilgil, ben gilgil. Ma fînê heb giro wa genim ku beno. Ez zana na, şima gava gilgil birna, şima, ma vaje şima, ma se vaje şima ciwîn zî kerde. Ma ciwîn kerd, tamam. Ti pê zanî andir. Nê, nê, badê şima gilgil yanî şima roşenî, şima wenî? Ma wên, ma wên. Zaman de ma wên. Şima kenî kanc heb nan mesela? Ma kên nan, nen pawa, kên gebul wên. Ma heyîn hawit kînî wero. Şima tenê wer ku ramednî? Tabi, tabi, hawit şawi hîn dan heywan. Kêr xerêf mi den heywan hawit, hîn niwer kî. O vaş maşê danî heywan. Hîn niwer kî, hawit niwer. Tabi. Îdara ma heywan bî. Ma xunex 2 saet ma şîn vaş paş derdîn. Ma velg erdîn, heywan kên, xo rê pê îdare kên. Ha, hay ma aş girê, gîrê, kî nê heywan ker we, nê hîdî vaş çîno, nê vel ceno, heywan ker we nêkero, her kes kuyen ra û ma aş xo gîro wer. Musê rehetî. Musê rehetî. Ha, wey baş çi çin. Verco mesela ti van 65 serr daha dewe de. 65 serr, emir mi vetî. Verco gava wesayît tîya çinê bi şima, senî şîne? Bi paşt, bi paşt, ha, bas, ma paşt ya şîn sûk. Şima bi paştî? Bi paşt xo mi bi xo girot we cer berd mîyen sûk. To berd Mutkî yan berd Bitlîs? Bitlîs. Zerê Bitlîsî. Dewarî Bitlîsî. Çend saete ti şî, to çi berdêne, çi kerdî paşte? Ma to goz kerdî? Ma guet şikitî kên dêndik. E. Dêndik ma bî şiwi de ratîne ran. Ran heywan viraştîne, ran, şey, tereyağı. E. Bî şiwi de ratîn. Şima goz berdêne, guet bên ran berdê. Abdurrahman Mardinli pimpo cirven ma bişîn denc. Şima bene zerê suk Bitlîs de bi paşt berdêne uca. Bitlîs bi xo ma paşt beş. Şima gava şîne, şima dewicî top bîne, vatêne ma en roj ma pîya şinî. E, e. Şima pîya şîne, nê? Tabi, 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 tabi. Çend saet tîya ra suki? Valla çend saet onu dana. Yanî mesela ma vace ti ser sibê kot raya ti ma şewre şîn hêvar merdir te. Yanî ma vace 10, 12 saet. Ko tîlîye bîn, e. Ko veng bîne, bi pa şîn yo roj merdim cîyar şîn mîyen suk felî amo. Gava tu bar xo tîya, tu goz berdêne, rûn berdêne, rotêne, tu gava na tamê tu çi ardêne xo dir? Tu kinc, çi rotêne? Kinc, minc, eynî kinc. Tu kinc rotêne? Kinc ardîn, baxay. Ez yurîn ard ma nişken bardîn ma. Perî ma ne qedên ku ma ard bardîn boyên o. Yo kîlo şeker merdî, yo thar, yo debo, bahand ma qazax cirmen, qazax. Qazax, ez a. Ama erdîni thar thar ma pê derekîn. Kerdin çila. Ha, ma torba han tol erdî thar thar bî derekîn. Hep hawt torba tol ma thar dirîni ma pê derekîn kir. A wext pê dere kenê ya, mesela wext nêqedîyo, ma nişken şir biyare. Tabi, dikir rahat işte. Yo kîlo şeker ma erdîne, ma venî camêrî, ma ciro çay çinî bi, çinî bi ki çay, ma çay nêvireştîn. Ma çay nêvana tenî bi. Ha, yo demlik bîyane û diyek. Ramê to ma pî to ma emine weş be dor de, xo ne adir mi ma ven, yo şeker fi dîncî ma ven kevî tenê, kevî heman ma bur. Andor. Ya işte hay, hay, ma de yo torbi şekeri ez dest nifîse ma de yo torbi şeker şen. 2 kîlo, 2 kîlo nêm çay şen. Ha. Raşt. Valla ti Serhedê ma de yo kîlo, 2 kîlo nêm çay, yo torbi şeker. Raşt. Ne qîm numer. Raşt. Ena dewe cayê zaf rind o. Ena kaş û berz û honik û, senî yanî en dorên dewan de zênen dewe esta yanî çinîk o? Dew. Ena rindî weşî ser. Weş, dew weşî rê esta. Yanî dew ma kaş a, weş a. Mesela, feqet kaş a. Aw ci weş, hewa ci weş bo an memleket. Memleket hewa, awa nê başka. Awa ci zaf a ci. Hewa ci, aw ci weş. Rojî o, abiya teşan, abi bedir kweşan, mi qurşa ewe, dê pê şene ker bir. Raşt a. Tiya hê o kî mês estî. E, mês. Mês şima estî yanî? E, he, nim, eymîn, e? Engemîn, e, engemîn mês. Mês engemîn a. E, ît, ît, e. Apo ma ame peynî qisey xo. Çiku tu vajî ma ra esto, ma tu ra xatir xo biwaze. Misaadê tu est ma şêre. Misaadê mi esto, teşekkür kera. Oxir ba, bi xêr ameyî, silamet ameyî. Ser çeşma ser ameyî, bi xêr şêrî, yo ray şima açiq ba. Sağ bî, key şima awan bo. Tu de awan ba, teşekkür kera. Tanî Adirê Bitlîs de bîye. Ma navçeyê Mutkî, dewê Merbente, ma amê tîya. Dewe ku ma amê ser ekran şima, şima zî dî, dewe şînayî ya, dar û barê yê zaf î, kaşixdar o, dew ku awî ya, honik o. Ma îro ena dewe de bî. Ma amê peynî bernameyê Tanî Adirî. Hetan bernameyê bîn, bin ma weşî de, xatir bê şima.